Assalamu alaikum. Aijja dinor hóbor óiye de, Amerikaye Iranore hotodin age hoóil de, hóde Iranore eén bafe hámla goijjúm, taráre fattór zuk mazé foóñsai diyum. Fattór zuk hóde, zeén niki agor maincé fattórottú oin dóraitó, héilla gas gusólattú asé oin dóraitó, honó koucóle. Tóile héilla obostá mazé añára foóñsai diyum, taráre eén bafe hámla goijjúm, héen hoiyóre Donald Trumpe hómki dilla asé. Tóile tará gota hailla bála hámla goijjé Iranor moiddé, zará, zibá niki Iranor bútore B-1 bridge buli hoór uggúa bridge asé, íba tará noya toiyar gorédde, híba báñgi diyé Israile. Tóile ehón Irano fac boi no táke, híndilla tará zendilla ze zagat hámla gorér, Irano híndilla zagar mazé hámla gorér. Tóile yar age Irane hoóil de, hóde añára ziín niki Arob doula óite, Israil óite, zedún niki teknoloji ókkol asé, añára héçe hámla goijjúm héen hoóil. Tóile tará 18wán zaga dahái dil héntu apazoto diyan goijjé tará Amazon data center mazé hámla goijjé, tóile híyanor mazé bibinno tottó ókkol, bibinno híndilla hóbor badi ókkol collect gorédde híndilla ekkán center. Tóile arekkán óiye de Warakon center mazé hámla goijjé. Tóile tará Dubai mazé Amerikanor kessú injiniyar ar kessú óiye de pailot ókkol. Tóile tará ekkán bankaror mazé lukaibólla bóliyóre giyé, híyan mazé táikke, tóile yían Irane mani hóbor faiyé, tarfor híyan mazé tará hámla goijjé, zibá niki kodor kruz mizail asé, híba lói hámla goijjé, hámla gorónor mazé híyanoré ekdóm mani surmar gorí félaiyé. Tóile hámla gorónor baade héçe de asé bicí de asé éilla embulens ókkol giyé buli hoódde hóbor faa giyé, tóile tará Irane dabi gorédde hoóde tará bicí hótahóti óiye héen hoiyóre Irane dabi gorér. Tóile abar Lebanonó tará boi no táke, Lebanon ar Hizbullah, Iran, tará tiní zone emon bafe hámla gorér Israilor modde. Tóile kessú kessú midiya ókkole, kessú kessú héilla gonomaiddyóm ókkole hoódde, ebafe zodi dirgódin foijjonto larái soli zadde óile Iran hoóde pithíbittú hoóde háñzi zaiboi, héen hoiyóre de asé kessú kessú gonomaiddyóm ókkol hoól. Tóile yían kiyólla goijjé saódde óile Irane din din larái ókkolóre barár, agettú aró ek dinottú aró ek din, ek dinottú aró ek din, ebafe larái solai zar. Tóile yían ekkán Iranor kucól óit fare. Tóile ar de hótat gorí zodi Irane beggún ekku dine mariyóre zodi céc gorí dile duniyar sokót foribó. Tóile tará dire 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 ek din tará zibar ziyán marer, tará híyan marer, héilla juab di, juab di, juab di, juab di, ar din de asé mari dile Iran hoito fare de asé Israil hoódde yían duniyattú háñzi zait fare. Héen hoiyóre de asé kessú bicécoggo ókkole, kessú gonomaiddyóm ókkole antas gorér. Ar hoiyé de Kuwaitor mazé ziyán niki Aliyam Salam de asé, giya asé, giyar bondor asé, híyanor mazé hámla goijjé, híyanor mazé MQ-9 dola gorí rakkíl de, zoma rakkíl de, híndilla ekkán zagar mazé hámla goijjé, tóile héçe yó bicí hótahóti óiye hoódde hóbor mutafek zana giyé. Ar gán Saudi mazé Sultan Air Base, Prince Sultan Air Base ziyán asé, híyanor mazé hámla goijjé, híyanor mazé hótahóti óiye buliyóre hóbor faa giyé. Tóile ehón Abraham Lincoln ziyán ekkán yar age hoóilam, Abraham Lincoln híyan accíl, híyan aiyóre de asé Iranor bóiye, tará dur dur falai gil goi, abar dire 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 de asé tará hañsá hañsá accíl. Tóile aijja yó tará de asé boro dóronor hámla goijjé, zibá niki kodor kruz mizail asé, sairgúa bóle kodor kruz mizail maijjé. Tóile kessú kessú gonomaiddyómor duara zana giyé de hoóde procondo bafe bicí hótahóti óiye, tóile tará híyan de asé mani hór goitté abar bicí dirgódin foijjonto cómoi lagibó, héen gorí de asé hóbor mutafek zana giyé. Tóile híyan tará abar fissá de asé soliyóre giyói asté asté, tará de asé abar de asé oinno zagat soli giyói. Tóile ehón tará Iran de asé F-35, ziyán niki Amerikar gorbo asé, F-35 ore céc gorí diyé, arekkán biman céc gorí diyé buli hoór, aijja jet biman. Tóile F-35 hoódde direct Iranor bútore foijjé. Tóile híyan óiye de mani ze Amerikaye oinno oinno decór mazé mani sutti gorí ore no dodde hé biman híin, ín bicí dami biman buli hoiyóre tará gorbo goittó, tóile tará jinis híinore aijja Irane yar mizail, yar sistem loiyóre céc gorí diyé. Tóile ehón Iran ar asé, ar Hizbullah, ar Huti, tóile tará tinta gottú tinzone hámla gorér, hámla gorér de emon babe hámla gorér, tará age no deké. Ar ehón bankaror mazé bóle Iran, Israilor bútore 50 lokkó manúic bóle bankaror bútore ehón bosobas gorér, ar 50 lokkó manúic óre duñra-duñri gorér, kessú manúic kintu 50 lokkó no óileyo, ar kessú manúic de asé bidecor mazé giyói, tóile óre asé de turiya. Ehón 50 lokkó manúic ziín niki bankarot asé, tará Netanyahure hoódde, añára zuddó no sai, añára zuddó ibár mazé, añára de asé bicí din foijjonto táikki, añárattú ar de asé ozaron ói giyói, añárattú mar osustó ói zargói. Tóile héen hoiyóre de asé Netanyahu ókkolore, Netanyahure saf ókkol der. Tóile Irane ar uggúa telibicon sentaror mazé hámla goijjé, Israilor bútore telibicon sentar hoódde uggúa tará propaganda sára de uggúa midiya. Tóile héndilla zagar mazé hámla goijjé, híyanore de asé dóngco gorí diyé. Tói yían kiyólla goijjé hoódde Iranor kessú midiya ókkolor mazé, Iranor bútore kessú midiya sentaror mazé tará hámla goijjé. Tóile híyanor fotocód hísabe Irane, Israile yó, Israilor bútore yó Irane de asé hámla goijjé de. Tóile eilla aró beci zagar mazé hámla ókkol gorér, Irane din din hámla ókkol gorér, ekkuwá de 23 zagar mazé hámla goijjé, tóile tará ek ekkán fottí ekkán sófol attack óiye, attack goijjé. Tóile ar ekkán hóbor óiye de, Amerikaye, onorare goto binne hoilam goto video mazé, tóile Amerikaye, ziín niki Amerikar general ókkol asé, army general zibá asé, híbare de asé, hamottú de asé, ki goríye, félai diyé, ar híyat híndilla híndilla senior 12 zon general ókkolore félai diyé. Tóile tará kiyólla félai diyé, goddé óile hítara hoóilde yián añárálla buli óre zuddó honó ekkán añárálla hukar noór, añára entú honó ekkán laf gorí no faijjum, añára de asé, añára héçe séna fathái no faijjum, héçe zudi séna fathá de óile, añár manúic basi, séna ókkol basi no faibó. Tóile de asé yián zuddó, añárar zuddó noó, ibá Israel zuddó. Tóile de asé añára ziníc héçe kiyólla, añára Israel zaga, Israel buli añára séna kiyólla maraiyum. Eén hoiyóre de asé tará baffe hoiyé. Tóile ar tará hoiyé de, zuddó ibár mazé añára giya goríbar, zitibar sombabona beci hom. Eén hoiyóre tará ek ekzone ek ek dhoilla de asé montobbo ókkol goijjé, híyanolla buli óre de asé, Donald Trumpor mane ki mon hóraf ói giyói, tóile itará zuddó ibár mazé de asé zaito no sar, ibár mazé hóde tará de asé kessú ki tákit fare, mane komzuri tákit fare, héen hoiyé de asé tará re de hamottú félai diyé. Tóile tará ar kessú notun séna ókkolore de asé niyok diyé, tóile ziín niki Donald Trumpor mane ghonishtho ókkol, hílla manúic ókkol loiyé. Tóile tará agamite de asé hoito fare zuddó aró sabiyóre hoito fare aró dhoóñr goríbolla buli de asé monca asé buli mone hoór. Tóile ehón Donald Trumpe ziín niki senior general ókkol asé, tarare zetór hamottú félai diyé, tóile ehón duniyar gonomoiddom ókkole ar kessú de asé híndilla báfa sinta gorí ókkole hoódde hoódde Donald Trump hári giyói. Hétolla buli óre tattú ar honó surot no tákonor zoriya, honó way no tákonor zoriya, te hóde guccá de asé general ókkolor solar, hóde general ókkolore félai diyé de, héen hoiyóre de asé kessú de asé specialist ókkole de asé báfa sinta gorér. Tóile onorá notun notun hóbor ókkol faibolla buli óre onorá channel subscribe gorí face tákiyon, ar onorá share gorí onnoke dekár suzuk gorí diyon. Assalamu alaikum.